man bandu kam kerina Moria kekelengen kami. Uga beritandu senina Moriaku ras nande Moriaku, i ja pe kam ringan i bas paksa enda. Ketangguhen sekalak nande ditentukan bagaimana dia mengenal Tuhan yang lebih baik lagi di dalam hidupnya. Maka minggu enda, mari kembali kita semangat, salam sehat, kesehatan daging kulanta sipakeken lako banci membenahi dirita, selaku Moria GBKP, selaku nande i tengah-tengah jabu, gelah ngasup kita makekensa Kata Dibata enda i bas geluhta. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, sampati kal kami Tuhan, ngertiken ras ndalanken kataNdu enda, gelah kami anak-anakNdu ipengasup gelah banci i bas perukuren pengerana ras perbahanen kami, bahkan i bas kerina sikap geluh kami, payo ras benar pendalinken kami sebagai anak-anakNdu i tengah-tengah kegeluhen kami enda. Enda me pertoton ras pengarapen si endesken kami ku Kam, i bas Yesus Kristus, enda me pengarapen ras pertoton kami. Amin. Kata Dibata sebagai renungenta i bas minggu enda, mari sioge erpalasken Kitab Masmur 116, iogeken kami ayat 16 seh ku bas ayat 19. Bagenda katana, "Suruh-suruhenNdu kap aku, Tuhan. Bali ras nandengku, aku pe erdahin guna Kam. Enggo aku ipulahiNdu i dur kematen nari. Kubaba ateku bandu persembahen pengataken bujurku, janah kuertoto man bandu. I bas perpulungen kerina bangsaNdu, i bas rumahNdu si badia, i Jerusalem, kuendesken bandu kai si enggo kupadanken. Pujilah Tuhan." Mejuah-juah Moria i bas paksa enda. Mari, radu ras kita kembali mempersiapken dirita, lako banci ikut kita muat bagin i bas pelaksanaan PA Moria i bas minggu enda dengan tema Ngusih Kegeluhen Nande. Kekelengen ni Tuhan, i bas perjalanen kegeluhenta sebagai manusia, yakin aku, adi nuri-nuri kita kerna perdalanen kegeluhenta Moria, seh buena si man turinken. Uga kita ngikuti ndalani perdalanen kegeluhenta yang penuh liku-liku, pasang surut, jatuh bangun, sakit ntah pe sehat, perbeben-perbeben si mesangat, seh maka kerina si inanami kita e jadi catatan sejarah perjalanan kehidupenta. E maka si peduaken si inget rusur e emkapen, ketika kita ndalani kegeluhenta si lit i bas doni enda, baik ketika kita mengalami kehidupan yang luar biasa dari berkat-berkat Tuhan, si erbahanca meriah ukurta, ras pe dampar si deban uga dampak daripada perbeben-perbeben si mberat e, si erbahanca menam-menam tempa bagi mate atena kita. Lanai ngasup kita ngukurisa. Lanai ngasup kita maba baban geluh enda. Seh maka aru ateta, megogo ateta, seh maka menam-menam semangat untuk menjalani kegeluhen enda pe enggo lanai lit gegehta. Campur aduk masalah kehidupan enda jadi sada dilema si mbelin i bas kita. E maka i bas si e kerinana, uga kita ndalani geluhta. Tupung melala perbeben, tupung melala kebiaren ras kearun ate si nanami kita si cukup mesangat. Si erbahanca kearun ate, erbahanca megati kita enda enggo kote. Iperhadapken ras kesetian kinitekenta. Uga nge kita sedekah enda. Apakah i bas beban si mberat e tetap denga nge kita erkiniteken man Tuhan, ntah lang? Kai pe jabapndu, itu semua butuh bukti. Adi katakenndu, "Aku tetap erkiniteken man Tuhan," kai buktina? Adi katakenndu, "Aku kote megati kang lau aku ngasup," kai buktina? Artina enda sebagai evaluasi man banta, gelah sieteh apai si man pekenan bas dirinta. Kita perlu kejujuran di hadapan Tuhan. Tanya pusuhta, "Uga perbahanenku sedekah enda, Tuhan?" Lako banci jadi sada pelajaren persinget man banta, pemasmur arah bahanta enda bereken persinget dan motivasi kepada kita sebagai seorang ibu, sebagai nande, sebagai Moria GBKP. Kai si ituriken pemasmur, senina Moriaku? Sada lebe emkapen. I bas buena perbeben si inanami pemasmur, dia bisa membuktikan dia tetap erkiniteken man Tuhan. Enda teridah arah ja? Arah perbeben-perbeben si inanamina, si erbahanca menem ia mate, tapi ijadikenna perbeben e jadi sada pintu masuk untuk lebih mengenal Tuhan. Perbeben e jadi tangga lebih dekat kepada Tuhan. E maka arah perbeben si berat si inanami pemasmur enda, teridah i jenda iman yang dia miliki kepada Tuhan mampu memberikan sudut pandang yang lebih baik lagi dalam hidupnya. Sudut pandang enda banci kari siidah, enda me si menjadi bahan PA Morianta. E maka teridah sebagai bukti bahwa pemasmur mengenal Tuhan i jenda emkapen. I bas baban si mberat e, dia bisa merasakan dan bisa melihat bagaimana Tuhan nampati kegeluhenna ras Dibata e tetap keleng atena man bana. Guna merespon si enda kerina me enda me ituangken i bas bahan PA Morianta minggu enda. Sada hal si idah i jenda emkapen. Uga pemasmur ngidah nandena sebagai suruh-suruhen Tuhan, dan dia menyatakan bahwa dari pengalaman kai si idahna arah nandena, turikenna ka man Dibata, "Aku pe bagi nandeku kang, o Tuhan. Uga ia jadi suruh-suruhenndu, aku pe jadi suruh-suruhenndu." Teridah i jenda pengakuan pemasmur bahwa nande si itandaina i bas kegeluhenna adalah nande si tangguh i bas ncidahken kiniteken ras usihen si mbelin i bas kegeluhenna sebagai selaku anak. E maka iungkapkenna i jenda erkiteken pengalaman si inanamina enda, dampak dari kehadiran sekalak nande i bas kegeluhen jabuna. Maka katakenna man Tuhan, "Izinkan aku, Tuhan, mengucap syukur kepada-Mu. Kucidahken ateku perbahanen pengataken bujurku man baNdu, Tuhan." Pengataken bujur e i bas kai? La terjeng ia secara totalitas mbereken dirina sebagai persembahen si nggeluh, tapi kai pe si lit i bas ia, la pernah ia erperkiran mereken adi e ipersembahken guna Tuhan. La ia negosiasi dengan dirinya dan hatinya, tapi ia memiliki komitmen. Adi bagenda si kunanami enggo kugejapken uga pemeliharaan Tuhan ras keleng ateNa man bangku, la pernah aku erbera-bera ukurku i bas mereken ucapan syukur kepada Tuhan. Dengan cara apa dia memberikan ucapan syukur? I bas kinigenggengenna, i bas si lit i bas ia, i bas ulih pencarinna, i bas tenagana, i bas kai pe si inanamina, kerina e jadi ungkapen ucapan syukur kepada Tuhan. E makana i bas pertotonna, pertotonna pe la erngadi-ngadi ertoto mengucap syukur dan meminta pertolongan dan menyerahkan kehidupannya kepada Tuhan. Doa itu adalah sebagai kekuatan bagi dia. Arah pertoton enda me ia nuri-nuri berkomunikasi yang baik kepada Tuhan. Enda me si ilakoken pemasmur sebagai respon daripada dia merasakan bahwa dia memiliki iman dan pengharapan kepada Tuhan. Senina Moria si ikelengi kami, i bas paksa enda pe, adi sinen kata enda, uga nge enda anak-anakta ngenen kita. Ketika anak-anakta enda pagi bertumbuh, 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 berhasil, erdahin, i bas jabuna ka pe pagi, ingetna kita lalap nande si man usihen. Turikenna pagi man ndeharana, man perbulangenna, man anakna, seh ku bas kegeluhenna, nuri-nuri ia, "Adi nandeku mbarenda, kai pe perbeben e, la pernah teridah i bas perbahanen kegeluhenna. Tetap terjalin komunikasi yang baik dengan bapa kami," nina. "Bage pe man kami anak-anakna teridah lalap ketenangen ukurna selaku nande. Em ulih kinitekenna. La pernah aru atena, la pernah meruntus katana si erbahanca ceda ukur perbulangen tah pe anak-anakna." Ini adalah cerita yang diwariskan dari perbuatan kita kepada anak-anak kita. Turiken anakta e ka pe pagi. Nandeku mbarenda. Lit kegiaten bas gereja, kegiaten kerja rani, kai kerinana, la pernah ia jungut-jungut. Seasa ngasupna selalu dia memberikan yang terbaik dari apa yang dia miliki kepada Tuhan. Itu adalah warisan perbuatan dan pengajaran yang kita tunjukkan kepada anak-anak kita. Ula sempat kal pagi anak-anakta nurikensa, "Ia dia nandeku mbarenda. Adi enggo kenca la kenca bagi ukurna kata-katana e ndarat kerina isi beltekna e ras tukana e," nina. Artina enda, keke kerina si la payo bas ia nari nina. Bapa e pe jadi sasarna, kami pe la teh kami kai salah kami, sasarna kerina. Dungi arah merawa-rawa e, e maka mehuli kang nina. Ula min pengalaman yang tidak benar yang dituriken anakta. Jadikenna kita sebagai nande yang hebat bagi dia, yang memberi panutan kepada hidupnya. Si melala kal si man usihen arah kinigenggengen kiniteken si lit i bas sekalak nande, bage ka pe arah kehadiren sekalak nande si man usihen i bas kiniteken ras kekelengen si igejapken seluruh jabu, baik perbulangenta bage pe ku anak-anakta. Endam si idah pemasmur si iturikenna i jenda. Kita pe Moria tentuna bage min ateta anakta enda pagi. Lit si man ingeten i bas perbahanenta, kinigenggengenta, kinibeluhenta rukur, kiniraturen, bahken kekelengenta si mbelin arah perhatinta nikapken kerina seisi jabuta. Enda me warisen yang kita berikan kepada anak-anak kita yang tidak bisa hilang oleh perubahan dan waktu si mengubah ia. Tapi enggo tertanam i bas perukuren ras pemikirenna, perbuatan seorang ibu yang memberi teladan dan pahlawan bagi dia. Dia bisa menunjukkan teladan iman dan perbuatan kasih ras kerina perbahanenna si inget-inget anakta e ras iturikenna ras ingetna pagi. Bahkan dia wariskan juga kepada keturunan berikutnya. Senina Moria i bas minggu enda. Marilah kita kerina. Pengalaman pemasmur adalah pengalaman yang begitu pahit, tapi dia dimenangkan oleh kuasa iman percayanya kepada Tuhan. Dia juga pernah mengalami penderitaan, bahkan pinakit ras si debanna, perbeben kegeluhen si erbahanca ia enda lanai megegeh, tapi ia ergegeh mulihi erkiteken dia tidak pernah lepas dari kehidupan bersama Tuhan. Kita pe bage. Perjalanan kehidupan kita, uga beratna pe kita, uga beratna pe perbebenta, jangan pernah hilang kendali dan pengharapan iman kepada Tuhan. Karena Tuhan selalu mengasihi kita, Tuhan selalu menyertai kita, Tuhan selalu membimbing kita. Dia tidak pernah meninggalkan kehidupan orang yang percaya. Jangan pernah gara-gara perbeben sitadingken Dibata, sebab uga belinna pe perbebenta kecil di mata Tuhan, lebih dahsyat dan besar pertolongan Tuhan yang sudah Dia sediakan bagi setiap orang yang percaya. Ngusih kegeluhen nande, endalah jadi usihen kai si ilakoken pemasmur, gelah kita pe banci jadi usihen i bas kegeluhen jabuta, perpulungen ni Tuhan bage pe tengah-tengah Moria GBKP. E maka sipeduaken potensi diri kita. I bas kita ngikuti PA Moria minggu enda, kita harus ngataken man dirita. Ula rusur-rusur kal sikataken, "Aku kai pe labo banci kulakoken. Aku enda lo banci kai pe, lo banci man usihen." Ula pekitik banta, tapi pebelinlah pemere Dibata e arah dirinta. Contohna, megenggeng, tetap setia dalam iman. La erbalas i bas perbahanen kalak si la payo man banta, ras tekun di dalam doa, tetap erpengarapen man Tuhan. Ini adalah satu hal yang bisa kita tunjukkan dan wujudkan di dalam hidup kita. Jadikenlah e jadi sada potensi si lit i bas dirita, gelah banci kita nuri-nuri erpalasken kai si menjadi metode PA-nta i bas Moria minggu enda. Kerina si lit i bas dirita, lit potensi yang sudah Tuhan titipkan. Ingat, hargai, dan kembangkan itu. Gelah endalah jadi hal si man turinken kita i bas PA Morianta enda. I bas kita nuri-nuri, bukan aku yang hebat, tapi Allahku yang hebat di dalam diriku. Selamat mengikuti PA Moria man banta minggu enda. Tetap semangat, salam sehat, mejuah-juah Moria. Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, pasu-pasu kata si ipeseh kami i bas PA Moria enda, gelah njemba kami saling menguatkan, saling mengisi, saling mendukung kami i bas perdalanen kegeluhen kami. Benahi diri kami selaku Moria, Tuhan, gelah kami pe ertambah-tambah kiniteken ras pengarapen kami nggeluh i tengah-tengah kegeluhen kami i bas doni enda. Enda me pengarapen ras pertoton kami i bas Kristus. Kami erpengendes man bandu. Amin.